Kasus demam berdarah denggi di Banjarmasin meningkat sejak Juni 2023 lalu. Terhitung sejak 6 bulan lalu, ada 64 kasus DBD, bahkan ada tiga urang nang meninggal dunia. Untuk meminimalisir penyebaran DBD, maka dinasnya telah membentuk tim juru pemantau jentik tepat pada peringatan ASEAN Dengue Day pada awal Juli 2023 lalu. Kasus demam berdarah denggi di Banjarmasin meningkat sejak Juni 2023 lalu. Terhitung sejak 6 bulan lalu, ada 64 kasus DBD, bahkan ada tiga urang nang meninggal dunia. Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dokter Muhammad Ramadan, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 10 Juli 2023 memadahkan, peningkatan kasus DBD dipengaruhi dari dampak musim pancaroba nang terjadi sejak 6 bulan belakangan ini. Untuk meminimalisir penyebaran DBD, maka dinasnya, ujar Muhammad Ramadan, telah membentuk tim juru pemantau jentik tepat pada peringatan ASEAN Dengue Day pada awal Juli 2023 lalu. Menurut Muhammad Ramadan, kawasan Sungai Andai, Banjarmasin Utara adalah wilayah pertama nang dipilih untuk dipantau jentiknya, lantaran masuk sebagai kawasan padat penduduk wan paling banyak terjadi penyebaran kasus DBD. Muhammad Ramadan meminta warga untuk turut pula menjadi pemantau jentik di lingkungan rumahnya masing-masing, serta rutin membersihkan kawasan di sekitarnya supaya jentik kada bisa berkembang biak. Untuk DBD hingga Juni itu 64 data yang ada masuk selama setengah tahun, 64 yang terdata terkena DBD. Kemarin sekitar bulan Mei kan ada 52-an, nah, sekarang sudah 64, jadi Juni ini naik memang. Karena terus terang memang musim pancaroba, sebenarnya musim kering 3 bulan ke depan kita gerakan Hari Demio Internasional yang kemarin di Sungai Andai. Nah, itu untuk meningkatkan imantik terkait dengan masing-masing rumah untuk antisipasi terhadap jentik-jentik nyamuk Aedes aegypti. Pak, oke, berarti di Juni ini ada kenaikan gitu, Pak lah? Ya, ada kenaikan di Juni ini, dan kalau dari total 64 setengah tahun ini melebihi dari total 62 di tahun 2022 yang setahun. Oh, jadi ada peningkatan. Oleh sebab itu, tetap waspada. Muhammad Ramadan menghimbau warga untuk selalu waspada pada penyebaran nyamuk Aedes aegypti, terutama di bulan Agustus nanti akan terjadi badai El Nino, pemanasan global. Perkembangbiakan nyamuk akan lebih meningkat.